Yabantu sihlalani phansi ke sandlalani phansi ndiyayazi iclass yange-weekend anifuni nangoku kukho abazawuthi hayi thina Mindi sikwipati kaGrace Mondlana kwathini ndifuna guys umuntu athi enxila nje anxila ayazi uba ikhantri yakhe luthuthu because it's no longer burning luthuthu at this point iphelile guys izafuneka siqaleni phansi because intoni lesikuyo mamelani ke bantase ndicacise le nto ibisenzeka. So for the past 2 days eMadlanga Commission bekukho i-EMPD City of Ekurhuleni Metro bekukho bona ke. So ke ngoku into ebabeka eMadlanga Commission bona bantase zizityholo ezibekwe nguGeneral Mkhwanazi. Yava? So yangeni ukwale nkosi Curukudu yathi uNomkhitsi uneemoto ezi-registered under i-City of Ekurhuleni and ezo moto zafithwa i-blue lights. Ya understand? By i-City of Ekurhuleni. Kutsho bani? Kutsho uGeneral Nhlanhla Mkhwanazi utsho apha kuthi. So ndimbuze ke mna ke ndisinkwale nkosi ndayiva le nto uyithethayo. But kaloku xa sele niyazi bana zifithwe or zi-registered under i-City of Ekurhuleni and zifithishwe phaa ne-blue lights kwathini yenziwe ngubani yonke le nto. Ya understand? Because kaloku niyayazi uba yenziwe phaa yenziwe ngubani. Athi ke na kunkwale nkosi element uza kothuka because yenziwe ngumuntu ekuthiwa nguJulius Dr. Mkhwanazi. That hayi wena nihlobene. Wathi hayi mina andihlobana nabantu abaphambeneyo mna. Yawo that hayi ndiqondile nkwale nkosi uba you have nothing to do with him. Wathi hayi ungandifaki kwezo nto Mindi please that hayi ke ndikukhuphile. So indlela endizamkhupha ngayo ke ngoku unkwale nkosi kule nto guys xa ndisithi unkwali enkosi ndithetha ngoNhlanhla Mkhwanazi. Xa ndisithi unkwali we-nonsense ndithetha ngoJulius Mkhwanazi. So andizukwazi umbiza Julius because nizacima ndithetha ngoJulius Malema. Andizukwazi umbiza Mkhwanazi because nizacima ndithetha ngenkwali enkosi. So masistike kuleyo ba unkwali ye-nonsense. Mamelani ke bantasa. So ke ngoku mandinizobele ke ngoku ipicture yoba kwenzeka ntoni ngenkwali ye-nonsense. Inkwali ye-nonsense yi-director. Ngathi director of private watwat City of Ekurhuleni. Ne? So njengoba director nje unkwali ye-nonsense kukho i-chief of police, i-chief of police ine-deputy ezinhlanu. Yava? And then unkwali ye-nonsense so kukho i-chief ene-deputy ezi-5 and then unkwali ye-nonsense ulapha. But if it happens into nokubana one of these deputies uyagula or bana family responsibility or londo or uthatha leave is going away or whatever uye ke ngoku unkwali ye-nonsense a step in an acting role for lo se living. Yava? So kwenzeka kanjalo ke. So ke ngoku ngo-2021 ke bantasa one of the deputies acaba une-family responsibility leave ngathi into esiquphe ngathi kufuneka ehambile kwathini hanyani kufonelwe unkwali ye-nonsense ba yenkwali ye-nonsense fondini kuzafuneka uacte as i-deputy chief kwathini because ngoku ubani ayikekho. Ya understand? Athomnye hayi sure ndi-available ndizawuyenza loo nto hanyani ngabunamsebenzi yenziwe ke nyani lo transition leyo abe acting deputy unkwali ye-nonsense. Uthe woba acting deputy unkwali ye-nonsense wabhala ileta kuthiwa laa nto yi-memorandum. Le memorandum ayibhalayo unkwali ye-nonsense ithi into nokubana le leta yeyokutsho into nokubana uCat VIP meaning ikhampani kaNomkhitsi izawusebenzisana ne-City of Ekurhuleni when it comes to i-protection, when it comes to i-arrest, when it comes to a whole lot of things umsebenzi wamapolisa owenziwayo. So le leta ithi ikhampani kaNomkhitsi izawunceda ilentoza i-EMPD ngazo zonke ezinto and le relationship is going to be endless. So when you are a director caba awukwazi uzibhala ezo memorandum ukwazi uzibhala xa uyi-deputy okanye uyi-chief. Niyandiziva nabantasi. So uthathe i-advantage yalaa nto yoba at least ndiyi-deputy for like a week mandenze le letter fast kwathini wayenza ileta ya-approva ileta basebenzisana. That was from 2021. Wapromothwa unkwali ye-nonsense ngo-2023 epromothwa to i-deputy ke ngoku
wayideputy ke ngokubuqu. Ungena kwakhe abayideputy ubuqu, yathi ichief ke ngoku bana yo Mendi zaqala apho ingxaki zam. Uthi mental health yakhe yaqala apho ukuhla ithi ngalamini kwaku appointwa ngayo imkwali nonsense ba ebeyideputy. Uthi inkwali nonsense yafika yenza sure kuthiwa inkwali nonsense bantase yafika yahayarisha kuthiwa ulo mntana uchief wahamba waya ku-Elivini. After Elivini wabuya kukho abantu abayi-55 abaqeshwe nguJulius. 55 yabantu kuthiwa i-hiring process yakhe fast so that athe buya lo Elivini abuye aba bantu sebeqeshiwe. Kuthiwa yaba quick yonke lonto baqeshwa abantu. Yava? Hey, uthi wabuya ke ngokumapeye ke ngoku the chief. Uthi xa ebuya umapeye uthi azithi hayi man no beqashwa abantu mosapha ngoba bendingekho. Ithini lento? Wabe esithi unkwali nonsense ba hayike yenzekile. Kuthiwa aka arrogant. Kuthiwa narcissist. Le gama lisetyenziwayo pha kuthiwa yo Mendi narcissist ukufa lowo. Ucimba fansi ba hayi mntakabawo. Nguyinyanga nelanga upha phezulu kunomuntu wonke. Ndiyayini bethu nani. But ke inoba into yongwali yenkosi. Ndingamfaka unkwali yenkosi. Inkwali nonsense isebenzisa rongo lanto. Yapha la fame. Mamelani ke. So lento yoku ikhuzwe ngumapeye already abhalile letter ba niyenza njani into nje, abhalele HOD yase HR bana ni hireisha njani kwathini. Kuthiwa kukho usisi uDr. Kuthiwa uDr. but she's the city manager. Kuthiwa yo wayivuthulile izandla athi niye kunkwali nonsense. Athi niye kunkwali nonsense nimyeke enze lento afuna uyenza. Baqashwa abo bantu bayi-55 ke bantase eCity of Ekurhuleni. Ekuqashweni kwabo abo bantu bayi-55 kuthiwa bantase yeni nani yayiyenye syndicate ke leyo. Kuthiwa yayingengomasela. Kuthiwa babekidnapper. Kuthiwa bebesiba izinto. Kuthiwa there was a time bebe izstone kabe precious stones. And I don't know as diamonds okanye yazintoni na, but ezo precious stones were worth millions. Zibiwe ngalama police. Like I think bona nje iMO yabo yayibubusela lama police ase-City of Ekurhuleni, because kuthiwa abanye babo bachargwa department and then abanye bavulelwa criminal case, but those some were dismissed. So zikhona izinto ezi-ongoing bantase ezenzekayo e-City of Ekurhuleni. Mamelani ke ngosizwe ababhaqa kanjani. Andithi bayayenza yonke lento yabo yobusela. I-chief yabo lo mntana Julius Mkhwanazi pha. Ke bayayenza yonke lento yabo. Sizobabhaqa ke ngoku ngosike ke ngoku uCordelia namkhumbula uCordelia ke lokhu yayingumfazi andanoba bebetshatile na nomkhithi. But before umfazi lo umtshaka nomkhithi kukho umfazi okhoyo moslo bebanjwe nayo nomkhithi. Ke before that ke bekukho Cordelia, but I'm not sure whether bebetshatile or not, but wayezibiza mama Cat ke Cordelia at that time wayengumama nomkhithi. Yava? So umama Cat ke ngoku waposta ndathi ndanibasela ngalonto ba waposta into ku Instagram. I remember very well on that day I watched that video esithi yena into nokubana being escorted with the carbs or something along those lines. And I say esisabantwana esikolweni wayesisabantwana esikolweni waphinda waposta enye kukho helicopter yonke lento ne-blue lights wandasi. Fine. So ke ngoku i-journalist yase-News 24 yabhalela ke ngoku kwi-City of Ekurhuleni bayibo into kanjena yayazi na ba kukho abantu abakanjena kanje abahamba ne-blue lights apha endleleni kwathini illegal nalonto. Yava? So ke ngoku yafikela lento kuKilebogile Caba yilento spokesperson yase-City of Ekurhuleni. So why forwardela to i-chief at that time uMapeye was on leave. Caba yayithanda naye leave. Kwabe kustande in one of the deputies, which was Spies. Ne? Spies okanye nguSpies andiyazi kubizwa njani fanele lapho uRev. Ke masenzeni part 2.